Hola y buenos días. Welcome to the Daily Word Builder conmigo, Ruth Darby, y con Dan Hall and the Language Learning Journal. We're starting a new word today, la vida. It's on página 322. 322. If you Google the word VIDA, you get la canción por un grupo que se llama Coldplay y la canción, the song, se llama Viva la Vida, Long Live Life, Viva la Vida. Desafortunadamente es una canción en inglés, nada de español. Qué pena, what a pity, qué pena. Otra canción es Living la Vida Loca by Ricky Martin, and he does have un poco de español en la canción en inglés, and he also has una versión en español. So if you like that, have a look at it. Pero a mí me interesa la definición de la vida. Now, it says it's una propiedad de los animales y las plantas that they evolucionan, and they adapt, se adaptan. ¿Sí? Para definir la vida hay una definición biológica, que se puede nacer, that it can be born, crecer, grow, reproducir, to reproduce, reproducirse, y morir, and die. But does that encompass, por ejemplo, un virus? ¿Es un virus parte de la vida que no puede existir fuera de otra forma de vida? Okay, a virus necesita, un virus necesita otra célula para su vida. Es un programa de la computadora, la vida. Puede reproducirse. ¿Es la vida? Pues no. Al borde de la vida. Maybe, quizás. ¿Qué opinas? What do you think? But lo importante de la vida es, es los años de la vida, the years of life, y la vida de los años, the life of the years. ¿Sí? Bueno, vuelvo mañana. Make your comment and I will see you then. Hasta mañana. Adiós.